Mi tin un torneo ku mi a organisá pa djasabra aki pa muchanan di 10 te ku 17 aña. Anto ya, e ta gratis. Mi ta purba tur hende por pa bini. Mi a organis'é gratis pa tur e muchanan por bini sin kosto ku nada. Mi tin ku nan paña un ijs tambe serka Tio Pepe. Tio Pepe tambe bini ke duna e muchanan ku ta partisipá un ijs gratis. Mi tin premionan pa e muchanan tambe ku ta sali di promé lugá. Tambe nos a regel un koi kome pa e muchanan por kome tesundor bani djesor un koi bebe. Plus nos a regel tambe pa esnan ku tin ku ke wak futbòl Hulanda ta hunga bani honor tambe nos a pone un televishon aki bou nan ku tur hende por wak ku nan no bisa ey mi no ta hunga no mi ta bai kas òf mi ta lag'é no tur hende nos por bini wak WK aki bou nan. Anto ya mi ta desea tur spera mas hende por bini e inschrijven ta abri ainda nan por subi riba mi website di Instagram Beach Tennis School Bonaire y nan por mira e sign up cu nan por haña un link cu nan por sign in si nan no por haña nan nan por haña riba Facebook anto ainda si bo no por haña bo por manda nos un mensahe via Instagram of Facebook anto mi ta contesta nan of mi ta manda e link pa nan. Bo tin muchanan ku nunka a hasi e deporte aki. Nan tambe por partisipá. Por ehèmpel, nan no tin e rèket pa nan por partisipá. Nan por bini i nan por haña rèket i tòg partisipá? Sí, sí, sí. Mi tin tur kos. Mi tin tur e rèketnan disponibel. Mi tin basta rèket ku e muchanan por bini. Si nan no sa hunga, nan por bini. E kos ta mas pa bo ser un konsiki spòrt. Ser un konsiki spòrt, e ta un tornoe, bo ta hunga, bo pèrdè, para basta bo enjoy. Anto pa asina nan por sigui bin pa nan wak kon leuk ta. Kende di nan por bini si awor mi tin par di mucha ku dos dia ku nan a bin awor ku nan ta bisa train, ta bisa siñando nan kon e reglanan ta, e weganan ta pa nan por bin. Anto ya mi diria ke pa tur hende ku ke dumei. Pues e dia ei tur hende por bin partisipá gratis i despues si bo ke sigui praktiká e ora ei si nan por inskribí pa drenta den e skol di beach tennis? Si, tur hende partisipá gratis. En prinsipio seke mi skol Mi ta duna muchanan di seis te ku 11 aña gratis ke men di den edat nan por bin gewoon gratis ke mi nan no ta haña les por nada ke mi. Pues un invitashon ta bai na tur mucha di Boneiru pa akudí inskribí pa nan por partisipá na e Beach Tennis Toernooi wikènt aki. Invitá nan. Sí, pa esunnan ku no a inskribí ainda, esunnan ku no sa, dja sabri ki e toernooi ta di ocho or. Dus bo skrijf in si bo tin gana di bin dun mei dis pa partisipá òf pa wak kon e ta. Yega, bini, anto dun mei. E ta hopi leuk.